Alah, alah, iko ka sawah mangada. Ayo, paneh gadang tu. Ari angek. Tibo di sawah ko baa caro ko, ma ko ka taduah dek. Cari punok tiga ndak ado lai ko. Itulah, den suai lah ka ladang lai lo. Ma lah tengku ambo tadi ko. Sawah tu kan. Jadi sawah ko baraia. Ko padi lah. Sawah lo nyo lagi pupuk dah. Pitih ndak ado pun bali dah. Baa caro ka sawah tu. Padi lah kariang. Pupuk lah bali sawah pun lah. Ni ketek-keteknyo, baa caro lai ko. Eh, paneh garang. Ka mamangku lah ka ladang itu, ah. Ko pasamen lah sudah lah tu, ah. Ini lah sudah, ah. Ko keong lah banyak. Dia. Dicokok-cokok sawah ko setiap bahan buang lagi. Buang ada tu. Ko aia lah taganang. Ko buek pasanan padi lah panjang. Lah ka marasai di. Nah, ko ah. Ko sawah ambo ko ah. Nan saketek ko ah. Harus ambo harus tabanyak banih ko mah. Ha. Mungkin ado nampak tu. Masih nampak ko bagi kali, di kiro lai ko ah. Ado caliak masih ngomong lagu nyo. Lah 3 hari ambo tingga ko mah. Di nak undi nak kabih kiro ko. Ko masih lai lah kakak. Mo idik dalam, mo idik tu ai kiro. Apo nan lah kanai kiro ko. Kok pandai lah baliak. Kok masin dah baa lah ko. Kok kuyeh sialan tatak siko ko. Untuak patakan barang-barang. Yo, gangek nari ko. Nah, itulah dia minum sajo. Eh, ari langik pulo. Makin lamo makin paneh, ari lah paneh. Mah, baa caro ni tu ko. Jadi, dibai minum saliang tu. Dibai duduak samo di pondok, bah, sampai paneh langkung ko. Alah. Iko lah parasai kito ini. Ini marantau gini ko. Ko karajo nak ado dapek doh. Marantau ka surang ko lah model ko pai ka sawah padi ketek-ketek ko ni. Kata bani doh. Allah. Yo tinggi lagi suai. Pandai garang, ndak tahu garang dah. Cari karajo pulo tu, eh. Ndak dapek karajo ko depo tu. Di ma lah ambo ka salah ini. Ko ka sawah, kalau tuo saia lah kariang. Ko padi ini urang tak iya lah, tak buat ajo ka dibali pupuk. Lah tarasai bana. Lah malang ko corona, ko corona lah bang ka dipangajar ini. Aleh, tagai ko lah parasai ko duduak di pondok tinggi lah ko mah deh. Barambuih-rambuih lah angin ko. Sampai untuang parasai ya. Ini ko bali badendang ke nasi tibo wae, ko tibo lo nasi dendang tu ko wae tu leh. Lah tagantuang parasai lagi. Beh. Ai, alah. Den suruah anak kanduang ka Bukittinggi, nyo pai ka Pasa Solok, den suruah buyuang ko babini, nyo suko anak kanduang, oi. Jalan-jalan nak kanduang ka Payokumbuah, babelok jalan yo ka Malalak. Di mano ati indak ka rusuah sanak oi, mancaliak sawah. Eh, sawah ko bilo ka lagi ko. Ujan lah, ari labek-labek ko. Lah tagai ko bana parasai mah. Ada untuang gitu. lah tu dah. Amak paja lu nyo tibo lah dah. Ko paruik lah lapa, rokok dah labih, kopi dah labih, aia putiah nyo. Tulak aia putiah se ambo bali, Pak. Dak ambo duduak se di pondok sudah. Dak bakarajo se. Lagi kiro. Deh, paja ma lo kiro ta. Onggak-onggak jalan kamari dah. Kalau tu bantuan nak do kawan batua. Eh, sanak! Yo! Ah, iyo, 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 iyo. Ah, kamarilah sanak, sutar dulu ah. Ai, laweh sawah sanak ko yo. Iko yo sabana baka sawah sanak ko mah. Lai ka banyak dapek pandapatan mode ko mah. Kalau liek iko, lai ka rajin sanak mode. Mandapek pa sawah suak ko mah. Iko ko ndak ado talok sabitan ko doh. Tabaok di puso ko doh sanak. Ha. Ayo takah iko ndak kalau ka sawah ko. Eh, dunsanak. Ayo. Siko lah sanak duduak, ah. Andeh. Ah. Eh. Ba, ko pakai pangkuan sanak lah ko mah. Ah, ko bajak lah tagak tu, ah. Ayolah. Ko lah puncuang persen sanak ni. Oh, ndeh. Ko sawah kini ko, di kalau dicaliak ko sawah lah tanam, ah. Ko rumpunnyo ketek, aia lah kariang lo. Iyo, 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 iyo. Ah, ko dek pupuk ni pitih ndak ado doh. Oh. Ah, iko ni mano-mano lah sanak, jadi ko di pondok ko mah. Ah, nyo itu lo mah sanak. Tuntuang mudah-mudahan beko. Kalau ado dapek razaki kan. Iyo. Razaki nomblok namo eh. Ah, tibo se urang tapupuak sawah ko. Ko ndak nak bapupuak ko, padi ko. Ah, rancak-rancak jo rumpunnyo, gadang jo rumpunnyo ndak, labek jo buah eh. Ah, kan sanak rajo konpeknyo, ado doan beko. Ah, dah ragu lo sanak lai. Kalau cucu sanak baco sila tu, kecek tadi tu, pada anak satu. Nah, kalau perintah awak kini kok rumpun ni gadang deh. Ah, iyo. Kok buah oneh deh. Ah, tu ah. Kok dapek kini ko. Kok buah kok isi-isi kat limo karuang, misalnya dapek 20 karuang dah awak kan. Ah, tu kalau sini, kan eh. Iko, ah. Kok mesin sanak kok lah rusak lah sanak, wah. Onde. Ah, tu nan panik dek sanak mah. Kok pitih nak doh lah, pamelok dah lah. Untuak sawah ko lun sudah lah, sudah ka pinggang lai. Apo nan kanai ko masin ko sanak? Ah, iko sanak, kalau dicaliak masin ko, kalau ban e kini ko lah baliak. Oh. Kalau gigi kini kalau mosok dah. Oh. Kalau kasih tali gara lah putuih. Oh, barati acok kalua gigi mano sanak? Oh, baitu. Oh, barati ko lah samo lo sanak ni ko. Acok lo kalua gigi sanak ko. Ah, ya Allah. Kalau isuak mah, eh. Iyo, iyo. Awak sanak ka marantau sanak. Oh, baitu. Manga jo sanak marantau? Kok sawah lah laweh takah iko? Hah? Kok tanaman lah subur ko? Iyo. Apo nan sanak panian? Jan marantau-marantau juo. Ah, kalau soal sawah ko, pupuak ndak ado cek sanak. Beko ado razaki ko dipupuak padi ko. Kok masin ko rusak, untuang-untuang beko ambo ko ado lo razaki ko ambo tolong lo untuak bantuan masin tu. Dibaok masin ko ka bengke sanak. Jan sanak panik-panik bana. Itu kecek sanak tu, salamaik gitu ah. Kalau lah sanak mau nolong kini ko, alhamdulillah nyo. Amin. Ah, cuma iko lo mah sanak ah. Nan ambo kini ko manang cara itu tak panik mah sanak eh. Iyo, iyo, iyo. Pasal itu lah, pasal untuang ambo eh. Iyo. Mungkin jatuah ka dalam lo tu yo sanak. Iyo, iyo, bana. Ah, kalau agak kini kecek tadi, oh, sawah lah weh, curang lah. Iyo. Sawah lah tanam. Malah ndak buah lah tak iya. Iyo. Tidak tahu lah kan itu. Salah urang. Oi, cimporong anyuik yo. Alah takicuah awak dek sanak ko mah. Ndak sawah sanak ko doh, sawah urang. Jadi yo panutup bana sanak yo. Bakecen tadi gigi masin ndak masuak lah samo lo jo gigi sanak. Kok ban lah licin lah samo lo jo kaniang sanak. Ah, iyolah panik wadai ko nyo. Pangicuah sanak ko kiro yo. Alah. Kalau kecek sanak tadi yo, kalau sawah urang yo. Nan awak ko sawah ko rugi, tak buliah rugi, tak lamo. Batua. Nah, kini ko awak duduak di sawah ko. Ha. Awak cangko-cangko sawah urang ko tadi. Oh, otomatis tu sawah awak. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu maksud ambo. Oh, iyo, takah itu lo, yo. Ah, iyo. Jadi, kalau dicangko sawah urang ko, sawah awak. Ah, sawah awak. Dicangko bini urang tu bini awak. Ah, iyolah, yo. Kalau jo urang rumah ambo, tu mah main sanak lai. Ah, dapek kanai kaki di ambo takah iko ko, ha. Ah, yo, kalau masalah main kaki tu sanak kecek tadi, yo. Ha. Kalau di sawah urang, sawah awak, kecek bini urang, bini awak. Ha. Hai. Nah, kini ko partamo lah, kalau nampak urang ko, di awak dah bareh sanak ka. Oh, iyo, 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 kecek tadi mah sanak. Kalau ado sabalah pihak ni ko, awak nyo suko, suko. Oh, baik. Sanak makan jo lauak, lauak dimakan di pondok tingga. Yo. Sanak iyo lah bantuak cingkuak. Ko umua antah sabara. Lai ado bakawan. Aku mah sanak. Pantun duo nan sairiang ka sanak tadi, eh. Bajalanlah ka Bukittinggi, ka pai ka Pasa Tuo. Kok den suruah sanak ka babini, kok bulu, kok sunguik lah bantuak urang tuo sanak. Gilo, Pak. Ah, inyo kan takako sanak. Walaupun sunguik model kuciang tuo, kok kan dicaliak urang kan manih juo deh. Ah, kan itu. Yo, kalau kecek tadi, kalau manih ko sanak, nyo buliah. Kalau manih tu di gigi. Ah, iyo. Ah, kalau paik tu di gigi kopi. Yo, kalau daging ampadu tu paik, eh. Ah, tu gigi paik, eh. Ah, kalau daging gulo manih, eh. Ah, tu manih gulo. Manih tu banyak macam-macam. Iyo. Nan partamo manih kulik. Nan kaduo manih kapo. Nan katigo manih raso. Raso urang abih, sanak. Ah, iyo. Ah, sapanjang ini hanyo ado tadi raso ko mah. Ah, kalau di awak lai itu kayak dulu, Mas. Awak ka sadang diawasi di ekonomi kini di rumah Pak Sanama. Sampah ka sampah, karah ka karah. Kalau mau ojek, takah itu se siang bajau malam. Mana enak tu, wah. Ini surang. Tambah awak surang lah, bara tu lah salinan. Anu nak kita gini ko lah, ada yang manyusul lah. Anak baru sabab pitih jo dari sanak tu. Antahlah, kalau dibaco sanak, pandai biawan. Nak kata kawan lo sanak. Ah, ko mah sanak. Kalau dikaji, pasan sanak lah samo gitu. Iyo, iyo. Ah, kalau carito sanak tadi, eh, alah samo parasaian itu. Jadi, kalau jadi sabuik sanak tadi, eh, nan anak sanak sambilan tadi, lah bara umua sanak? Ambo jan sanak tanyo je lah. Ah, caliak labu ambo, ha, labu putiah sulah ya. Bara kilo di sanak umua ambo tu. Kalau masalah putiah ya? Iya. Ambo dah tu kayak putiah lah. Ha. Tapi kalau pasanak panyimbang jo putiah kan, kalau kuciang tu putiah bulu tu mah. Oh, baik. Ah, banyak lah itu putiah mah kalau dipikian. Kok baduo ado lah putiah. Ah, itu. Kok dulu lai bakarajo. Ah, kini ko lah manganggur pulo. Bana ka putiah rambuik di kapalo. Anak se ko sambilan jadi makan-makan anak ka paniang ado tu sanak tu. Kalau dipikia sanak, kalau masalah anak tadi, nyo paralu nan dipikia sanak. Nyo biaso diibarat yo ayam, eh. Kalau ayam ko anak sambilan sanak. Tapi ndak ado nan dipikia sanak. Anak sambilan tu makan je sanak, eh. Oh. Hanyo rasaki ko sanak, anak kan tigo. Oh. Iyo lah, tigo, kecil anak bapitu. Ha, iko lah sanak. Oh, tunggu sanak. Ah, barati sanak tu lah samo jo ayam tu mah. Anak sanak, anak sanak suruah mangakeh. Ah, ini ko. Ah, yo nak elok sanak ko. Kan ni anak tumbuah rambuik ko, yo nak bapikia salah. Malaweh je. Bah, sanak ni ko. Ndak, bukan sanak dari ko samo dek ayam. Ha. Nyo ibaraik. Kalau ibaraik ko bareh sanak yo. Diambiak cam baliak panoman. Ayam ko sambilan. Ha? Anaknyo sambilan ka makan, indak mangakeh. Nyo basao je induaknyo, induak ambo basao. Ndak bukan anak doh. Ndak ado kata-kata. Itu je sanak yo lah. Berarti lah samo lo ambo jo ayam ko yo. Anak itu doh ado lawih mah, ado yang pai ka lapau lah, pai minum mah. Masuak situ sanak ko doh. Ado basamo jo ayam. Eh, kama sanak model tu? Ah, nak masuak situ. Model sanak model tu tu. Kalau dikecek ciek jo duo se, sanak marabo se. Lai kecek lo, ambo kecek lo, sudah ayam. Tu nak ka mungkin. Wah, sanak tu lah pangganyi namo ko mah. Model tu je sanak yo lah. Berarti lah samo ambo jo ayam ko yo. Ado tu ado lawih mah, ado pai ka lapau lah, pai minum mah.